أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nang tadi surga sekalinya. ثم إلى لسان الميزان. Nah, melihati pulang nang ya. Lisan mizan ni kita napa nih? Jarum timbangan. Kan jarumnya mencolot aja. Nah, melihati jua nih. Waktu git sorong, apalagi waktu git sorong ditimbang orang. Bah, tahu nah. Nah, nah, sorong. Nanya, anu aja sekalinya. Anu, ini kepunyaan siapa? Bapak kah? Ya, ya, ya. Saya apa? Anu, kebetulan anu timbangan Bapak ada agak kurang. Jadi tidak ada bayar apa-apa. Ya. Anu, terima kasih Bapak lawan saya lah aja. Ha, tapaling, tapaling. Tapaling. Nah, nah, sudah nah. Insya Allah, napa ada doa banar kita. Mudahan berataan nah. Selamat berataan nah. Nah, kada kegampangan. Lagi hidup mendoakan, mati, napa lagi? وتشخص على لسان الميزان أيميل إلى جانب السيئات أو إلى جانب الحسنات. Apakah condrongnya ke jihat nang jahat atawa nang hasanat? Bujur banar musannif memutingi janibil hasanat, bujur cocok lawan liur kita. Mudahan hasanat jua lah. Nah, itu tadi. Nah, ثم قال ويحكم بينهم بالعدل. Allah kena malam Sabtu di muka aja kalau nggak salah. Nah, mudah-mudahan selamat berataan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله. Ampun maaf lah. من العائدين الفائزين المقبولين في كل عام وأنتم بخير. يا رحمن بالولي قطب الأكوان الحبيب السمان. يا الله يا رحمن جعلنا إماما بالولي قطب الأكوان الحبيب السمان. زاد شوق المعنى لغزال المعنى وشهود المعنى في جميع الأكوان. يا الله يا رحمن جعلنا إماما بالولي قطب الأكوان الحبيب السمان. حسن بدر فائق كم سبا من عاشق بجمال الرائق ومحيا فتان. يا الله يا رحمن جعلنا بالأمان بالولي قطب الأكوان الحبيب السمان. حسنه ذو المطلق بالبهاء قد أشرق، كم محب أحرق من تشنى كالبان. يا الله يا رحمن أن جد لنا بالأمان بالولي قطب الأكوان الحبيب السمان. كلما قد لاحا وتجلى بالراح وأدار الأقداح للندامى في الحان. يا الله يا رحمن جد لنا بالأمان بالولي قطب الأكوان الحبيب السمان. اسقني يا بدري من مدام الذكر واجرها للفجر من دنان العرفان. يا الله يا رحمن، جد لنا بالأمان، بالوعد قرب الأكوان، الحبيب السمان. اسقني يا ساقي من شراب الباقي بالولي الراقي الحبيب السمان. يا الله يا رحمن، جد لنا بالأمان، بالوعد قطب الأكوان، الحبيب السمان. قطب كل الأقطاب، فاتح للأبواب، من أتاه ما خاب وحظي بالغفران. يا الله يا رحمن، جد لنا بالأمان، بالوعد قطب الأكوان، الحبيب السمان. هو غوث مانع، هو غصن دافع، هو سيف قاطع، هو غوث اللهفان. يا الله يا رحمن، جد لنا بالأمان، بالوعد قطب الأكوان، الحبيب السمان. هو بحر يسمو بالعطايا ينمو، ذو أياد تنمو بالعطاء كالهتان. يا الله يا رحمن، جد لنا بالأمان، بالوعد قطب الأكوان، الحبيب السمان. ناديه إن خطب قد دها أو كرب أو جفاك الحب، المدد يا سمان. يا الله يا رحمن، جد لنا بالأمان، بالوعد قطب الأكوان، الحبيب السمان. صلاة ربي تغشى خير نبي وجميع الصحب ثم آل العدنان. يا الله يا رحمن، جد لنا بالأمان، بالوعد قطب الأكوان، الحبيب السمان. ما تغنى القمري جنح ليل يسري وتبدى يجري دمع صب ولهان. يا الله يا رحمن، جد لنا بالأمان، بالوعد قطب الأكوان، الحبيب السمان. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. ويحكم بينهم بالعدل. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memutuskan di antara semua makhluknya dengan sifat adil. وأول ما يقضى في الموقف الصلاة. Bermula awal-awal perkara yang diputus oleh Allah Ta'ala di padang mahsyar, yaitu sembahyang lima waktu. Nah, ini penting lima waktu ini. Sabab ini pertama nang dihisab. Pertama nang diurus sembahyang ini. Apabila sembahyang lima waktu sempurna, nang lainnya kurang lebih. Tapi apabila nang lima waktu ini kada sempurna, nang lainnya dihisab dengan secara teliti, barat. Nah, ini oleh sebab itu kita handaknya menuntut kesempurnaan, kesempurnaan sembahyang ini. Sebagaimana di kitab-kitab itu sudah disebutakan aja. Nah, di antaranya ada hayatnya, itu kalau lah. Nah, ada lagi napa? Ada nang sunat-sunat lain itu dikerjakan. Kalau handak nang tasampurna sedikit, yaitu di dalam karangan Habib Abdullah Al-Haddad, yaitu itu kitab itu Nasaihud Diniyah. Kam buka situ bicara kesempurnaan sembahyang. Itu Nasaihud Diniyah itu nah. Ada situ disebut-sebutakan sidin itu tadi. Kita buka di sana. Itu sudah tamat kita beberapa kali baca sini tuntung, dua tiga kali bulik lah. Cuma mun talaahi pulang situ. Lalu kita sambil melaksanakannya. Itu ini pertama sekali sembahyang ini. Lamunnya selesai sembahyang ini, ya nang lainnya. Dalam urusan lawan makhluk, yaitu من قتل نفس بغير نفس. Kalau ada kita membunuh orang, seperti meracuni lawan orang, seperti menyodok lawan orang, menimpas, memukul, memupuh, atau apapun membunuh tadi. Nah, pahamlah? Atau di parang maya, atau di seher, di pulung, atau di apa lagi tuh, dipulasit sampai orang mati. Nah, ini tadi membunuh jua itu. Membunuh limbah sudah sembahyang, hanyar urusan nang ini. Munnya selesai jua, hanyar nang lain pulang. ثم يساقون إلى الصراط. Jadi pertama urusan lima waktu. Nang kedua urusan kita kalau mengganggu orang. Nah, ini kita jaga, jangan sampai mengganggu orang. Jangan sampai kita itu artinya menggawi, menyeher lawan orang atau memulung, memarang maya, memulasit atau meupahakan. Jangan jua menggawinya meupahakan sama aja, kada bulih itu. Lagi sampai orang mati kada bulih, atau dibuati racun di makanan, dibari sidin, dimakan sidin, kasihan keluar darah mati sidin, atau di minuman, itu haram hukumnya, dosa gonol, kada bulih, قتل النفس, membunuh orang kada bulih. Juaan aja sudah, ampihan aja. Bertaubat kalau pernah tegawin itu, bertaubat ke jua, jangan handak lagi sudah. Andai kata lah. ثم يساقون إلى الصراط. Sesudah itu lalu dihalau, dikumpulkan makhluk berataan ini إلى الصراط, menuju siratal mustaqim. وهو siratal mustaqim itu جسر atawa جسر, boleh aja bacaannya dua. ممدود على متن الصراط، على متن النار بين الموقف والجنة. Yaitulah jambatan yang dipasang di atas daripada neraka, di antara padang mahsyar dan di antara surga. Itu. Jadi mulai di padang mahsyar dipasang titian ini sampai ke pintangan surga, di bawahnya neraka. Munnya gugur, neraka tak. فإن النار بينهما, maka bahwasanya neraka di antara mauqif dan jannah. Neraka itu di antara padang mahsyar dan surga. Jadi di antaranya itu dipasang titian. Titiannya itu kaya apa? أرق من الشعرة. Ini jadi naat kepada جسر tadi. جسر ممدود أرق, ya kan? Ya kan, ke situ, sifat ke situ. Artinya jambatan nang dipasang. Lagi jambatan itu أرق, artinya apa? Lebih napa aja kita? Labih halus minas sya'rati, daripada salambar bulu. Halus daripada bulu salambar. Panjang, nang ini nang cagar digajak bajalan. Nah, amun kita melihatlah, misalnya tah, kada usah dulu nang salambar bulu nini ja. Andai kata paring sabilah, paring itu bulu. Lalu misalnya kita handak menyubarang awang, kan awang tu paling-paling 3 meteran, ya kan? Paring kadada papingkutan basebelahan ini, bajalan di situ, nah, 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 bisa gugur, padahal yang di bawah licak banar aja, atau banyu kada lamas jua. Di atas sudah kita gayar dan rasa kada kawa aja. Ujar nang tuha pulang, unda maginnya pina gatal-gatal sudah. Apalagi banyak bawaan pulang, bawaannya nang barat-barat pulang. Sudah harapan tu kan rasa ngalih ya, lamun handak salamat manyubarang. Lantaran sudah tuha, bawaan pulang banyak. Padahal, napa tadi? Buluh nang, apalagi bulu salambar, lebih halus lagi pulang daripada bulu. Araqqu lebih halus minas sya'rah, daripada salambar bulu. Ini nang cagar dijajak manyubarang nih. Napa rasanya? Nah, lamun kita maingatakan sini timbul khauf, takutan lawan Tuhan, maharap pulang lawan rahmatnya. Nah, itu. Wa ahaddu minas saifi, dan lebih tajam atau lebih landap. Ahaddu lebih landap. Nah, minas saif daripada apa? Daripada tu, anu, daripada pedang. Nah, jadi lamun pina bajajak banar, pina gancang bajajak, napa batis tah? Luka, munnya luka napa, Bang? Gugur jua. Nah, kada bajajak bahimat pulang, licin. Iya talingsir jua. Amun kada Tuhan nang manyalamatakan, kada kawa mintu kalu bukahnya tah. Nang disalamatakan Tuhan kena urang nang baiman, amalnya pulang bagus, soleh. Nah, amalnya tak bagus, mun baiman amalnya kada bagus, gugur jua. Nang babuk. Nah, parasanya tadi dosa kita nang lawan bini, lawan anak, lawan jiran, lawan kakawanan di pasar, kakawanan di sekolahan, kakawanan di padang, kakawanan di pauma, apa, di kebun, kakawanan di mana kah pulang, amunnya banyak bisi kapatuhan tah, banyak dosanya macam-macam itu. Anu, nah, parasanya nih. Fahuwa, maka si anu tadi, apa, titian tadi, mislul musa, seperti lading penggundulan atau lading silat. Tajamnya tah, landapnya ya benar lading silat. Fannajuna yajuzunahu kalamhatil basar. Maka urang nang salamat, Allahumma ja'alna jami'al hadirin minhum. Allahumma ja'alna jami'al hadirin wa azwajana wa dzurriyyatina wa ashabana ajma'in mimman najuna yajuzuna kalamhatil basar ya karim. Urang nang salamat nang malimpati akan siratal mustaqim kalamhatil basar, saparti sakajap mata. Sakajap mata limpat sudah. Summa, limbah itu nang bah sakajap mata nih, kal baraqi, saparti kilat manyambar, talambat ku sedikit. Summa karrihi, seperti angin nang ribut, talambat lagi sedikit. Summa kattairi, seperti burung nang laju tarabang, lambat lagi. Summa kal khaili, seperti kuda nang laju, talambat lagi. Summa man yajuzunahu sa'yan, limbah itu urang nang malimpatinya bajalan biasa. Bajalan biasa, model bajalan biasa, tapi limpat jua lambat kada. Lambat di bawah manggalugur nih. Ini di bawah nih manggalugur, jadi lamun mata taka bawah napa? Maginnya takutan. Nah. Bajalan batis. Summa masyan, limbah itu napa? Anu, bajalan biasa. Nang tadi sa'yan teh bajalan laju. Masyan bajalan biasa. Summa habwan, limbah itu lalu bakaraut. Tapi limpat jua nang bakaraut ini, salamat jua bakaraut tadi pang. Bakasian nang bakaraut ini. Summa zahfan, kamudian bakesot. Nang tadi bakaraut. Bakaraut lawan bakesot balain kalo. Lamun bakesot tu napa yo? Burit kalo dijalanakan. Ha? Lamun bakaraut napa yo? Parut lawan tangan. Ada urang marayap. Nah, itu ada urang marayap tu nah. Itu habuan tu namanya bakaraut. Kalau anu zahfan bakesot, nang bakesot nini nang nyata nang baucap lawan Tuhan, "Ya Allah, kanapa jadi pian lambatakan ulun?" jar. Kanapa jadi pian malambatakan ulun, jar baucap. Jadi jar Tuhan kalinya unda pang malambatakan nini. Dasar nyawa jua pengoler baibadat. Nah, dasar jadi dasar amal nang kadikitan, baamal kadikitan, pengoler. Ya ka basadakah teh sedikit, nang katuju sedikit basadakah. Han. Lamun sumbahyang kada kawa lagi pang, musti ja pang lima waktu nini, kalu nang sunat-sunatnya ja kalu tetambahan tah. Lamun basadakah musti ja pang nang wajib separampat puluh nitu kalu lah. Nah, cuma kan lalabihannya ada kalu pulang nang sunatnya. Urang ni baamal nang sunat itu nangnya sedikit. Ada ja pang, tapi dikit amalnya, habis bakesot. Jadi kalu urang nang tadi nang cepat-cepat nitu dasar amalnya jua napa? Silih kada hidup lamun nang mendusur nah seperti kilat menyambar kada, silih kada. Silih am hidup. Biar duit labih saparuh habis dibariakan, tapi silih daripada nang maapiki duit di sininya, tapi sorong nah bakesot. Untung jua lamun salamat. Fahum yatafawatun, maka mereka itu nang yajuzun tadi, nang najun tadi, nang selamat kada sama, yatafawatun kada sama. Kal halikin, sama lawan urang nang binasa pun kada sama jua. Nang binasa tu kada sama jua, balain-lain jua. Faminhum, ada nang binasa pulang, man yukabbu bi awwali qadamin. Urang nang disarungkamakan tatambayan baandak batis. Babaya batis baandak katitian, salalu tasarungkam haja ka dalam naraka jahannam. Nang siapa urangnya nini? Wa huwa alladhi yakunu akhiral kharijin minan nar. Inilah urang baiman nang pauncitnya, pandudinya kaluar dari naraka. Mana babaya bajajak gugur, tapi baiman pang urangnya. Ini pandudinya kaluar dari naraka kena, tapi ka surga jua putingnya. Tahu kita kaya mapakanya bagiring amal kalu jar tadi. Nah, mun sudah baamal, telah basadakah, tapangoler, bini pulang lawan anak buah kada tapi diharagu, diurusi urusan agamanya, urusan pamakannya, urusan gaulannya, kamudian nang lain-lain, dosa nang lain-lain pulang. Itu dirasa-rasa kita aja masing-masing tuh. Nah, apalagi jar, wa minhum man yukabbu inda akhir qadamin. Ada urang nang disarungkamakan pas pahabisan batis, artinya salangkah aja lagi salamat, salangkah lagi napa? Salamat, napa harapannya nang tak gono kada? Sakalinya babaya baangkat, gabus gugur, maka salangkah aja lagi salamat, bahasa kitanya ta limpat titian, gugur sakalinya. Nang kaya mapa ya nang panyasalannya? Panyasalan banar nitu. Ha, mbah sudah gugur nang jar kita, lesta kan ngarannya nih. Nah, sudah lesta tah. Nah, ujar kamanakan ta match point, sudah sakalinya kalah, gugur, mandabuk, nah, ka naraka. Nah, nang mana kena kita, wallahu alam. Iya, nah, mudah-mudahan aja nah. Nah, mudahan aja ketawa lagi ya. Allah, napa lagi jar? Wa fayakunu awwalal kharijin minha, maka inilah urang nang pamulaan kena kaluar dari neraka, munnya baiman jua pang. Wa tafawutul mururi bihasabit tafawuti fil a'malis shalihah wal i'radi an hurmatillahi ta'ala idza khatarat alal qulub. Barmula kada sama urang lalu tadi lantaran kada sama jua amal shalihnya, yang dia kalu jadi dasar amal shalih. Kanapa jadi laju banar? Karena amal shalihnya laju banar. Kanapa jadi lambat? Amal shalihnya lambat. Adakah tadangar-dangar katurunan ta? Nah, ya nang hadis Nabi ta. Hah? Man batti'a bihi amaluh lam yusri' bihi nasabuh, au kama qal. Barang siapa amalnya jua nang lambat, koler, biar nasabnya harat, kada kuasa manulung jua, jar Nabi, kada kuasa manyikapakan jua, paham lah? Jadi dasar gawian jua, munnya pina paibadat, nah itu kena tah laju. Nah itu. Munnya pina apik, nah sudah lambat. Pertama, amal salihnya kada sama. Nang kadua, i'rad an hurumatillah, bapaling daripada nang diharamakan Allah. Nah itu tah, lamunnya pina bapaling banar, nah itu sikap kena. Amunnya pina kada tapi bapaling banar daripada nang diharamakan Tuhan itu, nah sudah lambat kena di sana. Apalagi idza khatarat, apabila bagaretek iya si amal tadi atawa si hurmat tadi, alal qulub, di hati. Pabilanya bagaretek di hati kita handak baamal nang saleh, selalu aja digawiakannya, cepat kada? Nah, cepat jua di sananya nih. Nah, lamunnya pak hanya begeletek di hati handak mengerja nang haram, lalu cepat jua maalihnya pulang, cepat jua, apa, menahannya, itu cepat jua kada di sana bapak. Batiti kalau cepat jua. Nah. Amunnya sudah adanya geletek-geletek di hati handak baamal, handak basadakah, tang pina kena aja. Isuk aja aku maunjuk. Kada taunjuk pulang, jadi pina galai basadakah, tapi pina lalai banar. Nah, tah, ya kah? Ada pina nahap. Manukarakan apa jam sampai ini kada tatukarakan aja. Kalalai-lalaian duitnya habis, kada kawa lagi kalau tautang am ngarannya itu, tautang janji. Ha? Nah, itu lambat kena di sana, kalambiutan jua di sini baibadat, kalambiutan sudah ada aja di hati begeretek. Ada urang nang cepat ini banyak pak ada begeretek selalu aja. Pak beretek selalu aja. Nah, ini. Nang bagus tadi. Lamun nang jahat nang pak beretek selalu. Jadi tegahnya tahannya mintu tah. Kada lawas tah artinya tah. Tarandam. Itu jadi sikap. Wa awwalu man ya'ti ilan nar Qabilu. Tatambaian urang nang masuk dalam neraka Qabil. Qabil ini alladzi qatala akhahu Habila, nang membunuh dangsanaknya si Habil. Qabilu alladzi qatala akhahu Habila. Hah? Bighairi haqqin, membunuh kada sebenarnya. Li'annahu awwalu man azhara hadhil khislata. Karena bahwasanya si Qabil pamulaan urang nang menzahirakan perbunuhan. Inya nang asal memulai membunuh, lalu urang lain umpat. Jadi inya nang tatambaian masuk neraka. Nang pamulaan maulah idabul dosa tah. Ngerti lah, dosa membunuh, nah inya. Wa hadza awwalu man yadkhuluha minal insi. Maka bermula Qabil ini pamulaan manusia nang masuk ke neraka. Mun kita ditakuni urang, manusia nang tatambaian masuk neraka siapa? Qabil. Kenapa? Karena pamulaan manusia nang baulah dosa membunuh urang dangsanaknya. Nah, jadi oleh sebab itu tadi hati-hati jangan membunuh urang. Walau hati sarik, jangan dibunuh, manusia ini jangan dibunuh. Kalau pang diracuni atau dijebak atau dipukul, disodok, ditimpas, dicacuk, jangan dimatii, jangan. Kecuali ini membunuh orang jua, nah itu kan kisos ngarannya. Ada hukum kalau kisos, ini kada. Paham kata? Nah, insya Allah amun mau kita dengar ni nah, nang misalnya asalnya ada meracuni urang taampih, nang asalnya ada misalnya memulasit, memulung lawan di urang tamanyeher, ya, ampih. Nah. Kasihan urang diseher. Jadi urang sikung anum, saling mendatangi nang anum nah. Asal pina nahap aja pina boh, boh, boh. Itu harat manyepak kepala. Nah, napa mun nih dijaratnya lawan tali salawar, disehernya luput banar itu. Nah, itu kada gagampangan, dosanya haram itu. Lamun inya maitikatakan seher itu memberi bakas kafir. Namun mau pada dangar nih ampih tak itu, mau upahakan pun kada jua. Kalau diupahakan, diupahakan lawan urang yang bisa menggawi, nah, itu supaya artinya lamah giginya, bah, berapa? Ya. Ini rezeki urang. Nah, ini. Ini mun kita mau pada dangar, insya Allah tah. Udah aku jangan dibani lagi, ampih aku. Nang dahulu pang, lamun nang dahulu tuh batobat diampuni Tuhan aja. Masih tabuka, nya balum mati pang lagi urangnya. Mau baampih, kada handak lagi. Lamunnya baampih satumat aja handak pulang kena mamulung urang, mamulasit urang, iyam. Ha? Minta. Wa iblisu huwa awwalu man yadkhuluha minal jinni. Bermula iblis, itulah pamulaan jin nang masuk ke neraka, lamun ditakuni urang tah. Pamulaan jin nang masuk dalam neraka siapa? Jawabnya iblis. Pamulaan manusia nang masuk neraka siapa? Nah, Qabil. Dangsanak Habil, ya kan? Pamulaan nang dihisab di padang mahsyar napa? Sumbahyang. Entahlah. Pamulaan urang nang dihisab siapa? Sayyidina Umar, ya kah? Entahlah. Pamulaan urang nang maambil buku amal dengan amal apa, dengan tangan kanan, Sayyidina Umar tadi. Itu semuanya ada teman bicaranya itu. Faman kana ay falladzi wujida min ghairil malaikati wal jinni wal insi fa innahum yatalasyauna. Adapun seseorang yang ada ia bukan dari malaikat, bukan daripada jin dan manusia, maka itu semunyaan yatalasyauna ay yamutuna, matian berataan. Lakin la yamutu ahadun minal malaikah qabla nafkhatil ula. Tetapi kada mati seorang dari malaikat sebelum tiup nang pertama. Bal biha, tetapi beimbau tiup pertama. Illa hamalatul arsy, kecuali nang memegang aras lapan ikung. Wal malaikatul arba'ata, dan malaikat nang ampat nang lainnya, Jibril, Mikail, Israfil, Azrail nih. Walau sudah tiup sur pertama, inya kada mati. Jadi berapa ta? Lapan tambah ampat, 12 ikung ini biar ditiup oleh Israfil, sudah tiup nang pertama kada mati. Nah, kenapa? Fa innahum yamutun ba'da, sesudah tiup sur nang pertama hanya matian nang ini. Wa yuhyauna, dan dihidupakan pulang nang 12 ini qabla nafkhatis tsaniyah, baluman tiup kedua sudah dihidupakan. Wa akhiru man yamut, lamun kita ditakuni urang, pahabisan urang nang mati siapa? Jawabnya malakul maut. Nah, inya tukang cabuti pang. Jadi imbah sudah habis nang lain dicabutinya, lalu inya bacabut sarongonan. Jadi kisahnya jar limbah